tere diskisõbrad, me oleme Liipa talus ja see on Destroyeri Ketta Challenge. No nii, me teeme Destroyeri Ketta Challenge'it, Roger, minuga on Karl siin kaasas ja meil on siin Destroyeri kõikidest moldidest erinevad valikud. Meil on siin 3 putterit, 3 midarit, palju fairway driverit, 2 driverit öösorr ja siis 2 Starlingut ka, ehk siis kõige pikemad Destroyeri ketast. Me valime endale mõlemad igast moldist siis ühe ketta ja ainult neid tohime siis raja peal kasutada. Käib jah. Nii, ma arvan, et mõistlik oleks alustada putteritest. No nii. Siin on 3 putterit, ega kui aus olla, siis Roger teeb paremini, mis need on kõik, aga puhtalt välimuse pärast. Sinu joogiharjumust või tähendab? Seda täna ei kommenteerid täpsemalt, aga võtame sellise ilusa põhjala ketta. Siin on meil midarid kenasti, jah, 3 tükki, üsna sarnased. Ma arvan, et läheb kindla peale, võtab meil selle, mis ta on, Skylark või? Jah, mid-range ja medium plastik. Nii, siin on kõik fairwaykad, eks ole. Just üks ja sama ketas, kõik erinevad, aga väga ilusad. Roger ütles enne, et see on tal üks lemmikkett ja mis seal ikka, peab ära proovima selle. Kõige uuem, öösorr. Tead, pole midagi validagi, võtab ära. Üks on uuem, lihtsalt vähem kasutatud, teine on rohkem. Ja sina saad selle kulunud ketta. Ma tänan. Ja siis meil on siin kangevad asjad, eks ole, tegelikult ka samad asjad. Üks on flatim, teine on pop-top rohkem ja ka ilus. Võtan sellest, et välimuselt on palju huvitavam kui see teine. No nii, Roger, mille kasuks siis valime? Ketaste. Aga mina tean Destroyeri kettad veits rohkem, midaritega ma väga mänginud ei ole, aga mul on siin 2 värikut, siin 103. juubeli edition ja siis ilusa tatoveeringuga. Ma võtan selle tatoveeringu valiku endale putteriks. Siis siin on 2 erinevat midarit, ma võtan lihtsalt roosiga, kuna see on veidikene erilisem. Ja siis, siin on nüüd mitu valikut, siin on palju storke. Ma võtan selle, sest see on custom taiga ja see on kõige esimene ketas, mida ma teadlikult hakkasin viskama ja see on mul 1,5 aastat kotis olnud. Nii et ma valin selle. Tegemist on siis storkiga. Ja ega mul nüüd rohkem väga midagi valida ei ole, selles mõttes, et üks natukene sisse mängitud öösorr ja üks veidikene elu näinud Starling, soft plastikust muidugi, nii et gripi mõttes on see päris hea. Esimene rada, par 3, 57 meetrit. Korv on Mando puust siin kõrval ja millega Karl läheb? On ikka Skylark nimeks, on ju? Ja. Nii, läheme sellega peale. Kena tagant käega, sirge vise võiksid nüüd tulla, nii et vaatame, mis saab. No proovi. Tuli väga sirge vise. See läks esimesest puust läbi lausa. Puderi ja proovin veidikene paremalt poolt võrreldes Karliga visata. High vist. Nii, ja Karl on siin metsas ja tal on isegi veidi õrn vaade, korv on seal taga. Vaatame, mis siit saab. Oi, väga hästi. Putil, hea töö. Kuidas kommenteerid? Kuule, kõva värk. No mitu meetrit on? 3,5 lausa. 3,5. Kenasti sees, ilusasti parrid olemas. Ei ole, minul on pirku. No nii. Nii, siin on siuke eeskäe vise. Mis meil vaata meetrid on? Rada 242 meetrit par 3. Ja mina lähen siis mid-range'iga eeskäega. See oli shank. No nii, sama midari teema eeskäsi ja vaatame, kuidas mul läheb siis. Ilus poiss, hästi. Nii. Ega ma siit kuskil väga jõudnud, nii et ma võtan parri, ma lähen panen selle putteriga korvi lähedale ja... No nii. Viisakas. No nii, putil. Ai. Paariring. Rada 3, 55 meetrit par 3. Viskad siit tehnikust läbi ja siis korv on umbes seal, siit väga hästi näha ei ole.
Puteriga sirgelt peale. Ma millegipärast viskan annukas neid välja praegu, nii et ma olen mingi 13 meetri peal. Nii, ja jätkame siis meie sama Skylarkiga. Loodame, et ketas soe käes seekord. Vaata, et su südant siis väga soe ei ole. Oi, aba! Ja see on parkla. Hüva poiga. Pole paha. No nii. Tõmbasin veits üle ja kuskil siin 9, võib-olla on 10, vaatame. Ai. Tuul on mõnusalt vastu, aga Kena Pirku, hea töö. viisakas. Rada 4, 64 meetrit, par 3. Mängib siis, siin on võrkpalliväljak vahepeal ja jääb korv täpselt üle võrkpallivälja sinna taha. Nii et ilmselt Haiseri vise. Ja millega minnakse? Kuule, tuul on mõnus vastu. Tuleb ära proovida see, ütle nüüd, mis selle kette nimi on palun? Stork. Stork. Ja tõenäoliselt proovib tõesti kerge Haiseriga peale minna. Ja see kannab. Ja see kannab. Ja siuke 20 pikaks. Mid-range ja väike Haiser. Ma isegi ei näe, kus see ketas nüüd on. Ohoh, tuleb korvi alla või? Ma viskasin flatit selle õhku ja see suri ära lihtsalt, nii et ei ole täna see päev. Jookseb seal poiss. Härra tuleb. Nõrk olen. Oota, aga kas see võrguplats on OB või ei ole? Ei ole. Ai. No jah. Ma nüüd keskendun. Ilusti pargitud. No nii. Teeb ära või? Vabalt. No nii, ketas siin. Kenasti sisse. Parr. Nii, siit me loeme välja, et tegemist on rada 5 ja kõik. Aga 98 meetrit ja siin vahepeal on OB ala ring, kui sinna viskad on +1, aga korv on siis pullu peal ja millega Karl läheb? Läheb jälle Storgiga, nägin ära eelmisel korral, et lendab päris hästi, siin on visata küll, nii et läheb peale. No. Ja läheb, see asi lendab, aga lendab täpselt ringi, tubli poiss. Nii, ja mina lähen siis öösorriga. Paljud võib-olla tahavad teada, kuidas see lendab, nii et ma panen ta väikses Haiseris välja ja vaatame, mis saab. Isegi veits liiga palju Haiserit sai, aga no safe on. Nii, ja siin ringi sees mängib siis hasardit. 20 minna. No ma vaatan, et sa siit ei tahtnud OB4 võtta, jah. Võtab siis OB5. Korvist mingi 16-17, ma arvan. Küljetuul. Ai, ma juba vaatasin, et peaaegu. Jaa, poiss. No nii, kas Roger suudab korvi täna visata? See on küsimus. Ei. No mis meil siit tuli siis? Mõttetu 4. Tagasi nullis. No mõlemad oleme tagasi nullis. Jep. Ja rada 6, 57 meetrit, par 3 mängib läbi triple mando, see on üsna väike ja täpselt mando taga on ka korv. Nii et kas mängid safe'i enne mandot, peale mandot ja tõstad sisse või lähed proovima, mis sa, Karl, teed? Proovin siukse sirge viske panna, tuul on täpselt külje pealt, vaatab, mis saab, ega ma tegelikult ise ka täpselt ei tea, mis saama hakkab.
Oh, ilus sirge, aga see oli miss. See oli miss. Ma proovin ka putteriga tagant käega otse peale. Oppaadi! Läbi. Joppas. Jälle annukas välja. Nii, ja kui eksid siit Triple Mandost, siis on siit keskelt tuleb võtta trapsaun ja lähed putid, jah? Lähen putile peale, vaata mis saab. Ja pikaks. Kõrgeks jäi. Ja sealt putid ära. No nii, kaamera käib. Hea, mõnus pikk putt. Ja mingi 7-8. Ai. Kurjam. Ja olemas, OB4. Ja mina lendasin siia. Ilusti marker maha ja tõstame selle 3 sisse. Ja rada 7, 78 meetrit par 3 ja mängib jälle põllu peale. Põllu peal on vahepeal jõgi, kuhu ei tohi siis visata. Ja jõgi on ilmselt kuskil seal 60-50 meetri vahel, tuleb sellest üle visata. Öösoriga paremalt poolt üle jõe ja loodame, et feidib alla. Ja kuskil seal 6-7 meetri peal äkki. Ja Karl, mis te teete? No tuleb ka see öösor ära proovida ja ega siin läheb loopima ausalt, et sellest saarest tuleb üle saada. Peaasi, et heitma ei hakka. Atsa, turvaliselt enne jõge maha ja... No see on ju safe. Safe, jah. Nii, jõgi on siin samas dokkidega märgitud ja Karlil on veel umbes, ma ei tea, 35 minna korvini. Proovin siuke rahulikult ees käega korvi alla visata selle, et vaatame, mis sellest välja tuleb selles suhtes. Ai, küll ai, aga... Aga ilusti, see on ju parkla peaaegu. Ole paha, No nii, Rogeril on siit pördiputt, mul on sealt parriputt. Vaatame, mis välja tuleb. Kena. Ja parriputt puusanaksuga. Püha moos. See oli üsna mooses, jah. Ilus. Ja rada 8, 51 meetrit par 3 ja mängib siit metsa sisse ja otsevise. Korv on seal keskel. Põhimõtteliselt nii ees kui tagant käega rünnatav. Endiselt putteriga otse peale. Kena. Oi, väga hea, et ma lõpuks oksa sain, selleks pikaks sain muidu. Ja kas ka putter? Muidugi putter ja suht otse läheb peale, nii et vaata, mis sellest välja tuleb. Ilus, väike aisere sisse, aga see on putil, see on pin high. No nii, mis see on, 8-9 või? Atsa! Siit tuleb kahjuks parr. Võikin mööda minna. Ma lükkan ka oma. Tubli poiss. Rada 9, 40 meetrit par 3. Siit nagu jusku fairway'd ei ole, korv on kuskil seal. Ees käib ise. Praegu on veel mingid langend puud ees ka ja let's go. Ma lähen putteriga ja ilmselt ikkagi eest käega. No mis nüüd juhtus siis? Best kick ever, aga see on liiga sirge pill eeskäe jaoks, ma ei oska seda eeskäega visata. No nii. Mina ise proovin seda Skylarki jälle. Vaatame, mis saab. Oi kui... Jälle väga hea kikk. Pigem hea kikk, jah. Karl jõudis tervelt poole tee peale. 30 meetrit veel. Oi, looperdas nagu sea see samune, aga kohal. No nii, lahenda enda putt ära.
elu kõige õnnelikum kikk oli see. Mis nüüd juhtus? See on see, kui ei hoia ketast käes. Ärge nii tehke, lapsed. No lõpeta ära enda. Jube. No parri sai kätte. Noh, jah, parr on ju discgolfi alustala. Lahendun siis selle ka ära. Tubli poiss. Parr käes kenasti. Rada 10, 103 meetrit, par 3, Liipadaru kõige tummisem rada siis, pikki põldu, Mando post on ka, mis iseenesest liiga palju mängu ei tule, aga selle platsi lõpus on siis seal korv, paremalt poolt jookseb tegelikult ka siit väike kraav, ei mängi see küll OB-na, aga peab lihtsalt olema veits kätt, et visata. Kui normaalne vastutuul on, ma lähen siis Destroyeri justkui kõige kaugemale mineva kettaga. Numbrid on seal 13.5 - 2.2 ja väikses Aiseris välja ja võiks olla kuskil seal 80+ meetrit. Tuul on päris korralik. Noh, läks kraavi või? See on ikka jube lahja pill, Aiserist üle ja kandjas paremale, aga ma olen seal kuskil 85-90 peal. Nii, ja mis teeb Karl? Tead, no ma pean ka selle Starlingi ära proovima, et ega siin muud üle ei jää, see on üks pikemaid või vist isegi kõige pikem korv. Nii et läheme peale. Ja see vastutuulega kannab terve tee üle ja vist äkki said kraavist üle loodetavasti. Läks küll, jah. Nii, ja Karl leidis endast siit võsa lähedusest ja korvini on veel ikka natuke minna. Ja tuul ei luba tagasi tulla. Aga noh, siuke 90 peal. Oli veits lahja pill ikkagi. Nii et siit on veel mingi 17 lähemalt minna. Teeme väikse hard puti. Oi kui mööda. Kurat! Tundus, et see läks nii lappesse, aga peaaegu sees. Loojangule vastu kappa püksik. Diskimees. Või natuke segamist ka. Ütle nüüd, et laul segas. Ei no, aga see mõttes sa parkisid ära. Mina tõstan siit oma 3 sisse ja näita rahvale, kuidas 4 sisse tõstetakse. Ei ole kõige parem päev. Kahetsusega 4. Ja rada 11, eel viimane 51 meetrit par 3 saare rada. Ja mängib siis siit otse. Korv on siis siin ja tükka otse peale või väike Aiser. Ma lähen siis selle midariga, väike Aiser. Joon oli küll, jah? Oli küll, jah, natuke lühike. No nii, Roger läks midariga. Saad kõvem mees. Ma olen vaatan. Ilus, kuku alla nüüd. Aps, kui ta ei skippinud, siis on ilusti ringis. Ei tohi skippida. Hea poiss. No nii, siin on nüüd, vaatame Karli nägu, igipull on otsa ees. Sest et... Ai! Ei, daamid ja härrad, see on puhas OB. See on, näete, siit liinist jookseb. See on väljas ja just, sealt pead viskama, nii et sul on võimalik veel oma OB3 päästa. Nüüd enam seda viga ei teinud, et liiga vara rahti lased. Nii, võtame selle ka siit ja noh, tuleb. Ilus, OB4, tubli poiss. Ja viimane rada 12-65 meetrit, par 3, mängib siit topelt Mandost 2 kasepuud ja natukene paremale. Ma prooviringil viskasin siin just Holari. Noh, nüüd on keeruline, sellist korvi enam ei ole. Kuidas kommenteerida oma ringi? Ma ütlen nii, et... Aitäh sulle, nii. Kuna ma eeskätt ei oska selle puteriga visata, siis ma lähen tagant käe üle minevaga. Või noh, proovin annukas välja visata. Oi, õnnelik. Mando puud ja õnneks läbi, joppas praegu. Teate, mul on sama plaan. Võtan samamoodi oma kella puteri ja
läheb siit tagant käega kenasti. Ja see on ilus, aga vähe annukat. No nii läheb seifi, mul korvile otsevaadet ei ole ja siin midagi proovima ka ei lähe, nii et rahulikult kerge annukuga korvi alla. Elus, pargitud. Väike stepper. Nii, kas ritiparvana ära või pole? Jaa. Ai, madalaks jäi veidikene. Nii, minu ketas on siin. Rahulikult vasaku käega sisse ja Rogeril päeva viimane puts enasti sees, parrid olemas. Ja lõppskoorid minul vist -3 ja sul mingi, mis sul tuli? Mingi pluss tuli ära. Mingi siin on kirjas. Aitäh, et vaatasite, näeme järgmises videost, tšau, pakaa!